FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste mak hanesan seguransa ba lutu nasaun husi Estadu Soberanu Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian. Forsa Defeza no Seguransa mak povu Timor-Leste nia amigu, hodi asegura estabilidade seguransa ba ema hotu-hotu, liuliu hodi serve nasaun Timor-Leste. Governu liuhusi Ministériu Defeza no Seguransa loke rekrutamentu ba joven foin-sa'e ne'ebé iha interese hakarak tama iha vida militár. Iha loron 7 fulan Fevereiru tinan 2023, marka tan istória iha instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hodi realiza serimónia graduasaun ba membru kadetes foun Forsa Defeza Timor-Leste 2022, iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili. Maske ho loron ne'ebé manas, ema hotu-hotu ka família sente haksolok hodi partisipa no haree sira-nia oan ho formatura iha kampu laran. Aleinde ne'e mós, inan no aman ka família hakbesik bá hodi taka boña ba sira-nia oan ho sentimentu kontente ho matan-been katak sira-nia oan ohin loron simu graduasaun hodi halo juramentu sai nu'udar forsa militár ba nasaun no povu Timor-Leste. Inan no aman ka família hotu kontente tebes hodi asiste sira-nia graduasaun, liuhusi atrasaun hatudu sira-nia tékniku hanesan taekwondo, soe gás lakrimojéniu no tiru kilat. Natália da Costa Freitas, mai hosi munisípiu Baucau, kontente no orgullu hodi asiste serimónia graduasaun ne'e, tanba sira-nia oan-mane ho naran Arlindo Henrique da Costa Freitas, ho tinan 22, hanesan mós kadetes foun ne'ebé iha loron 7 fulan Fevereiru sai ona hanesan membru Forsa Defeza Timor-Leste. Arlindo Henrique da Costa hanesan oan datoluk husi maun-alin na'in-lima, kompostu husi feto ida no mane haat. Inan husi Arlindo Henrique da Costa Belo hatudu nia espresaun kontente ne'e, maski tenke hamriik iha loron manas nia okos, no hamriik iha ema barak nia leet, hodi asiste diretamente nia oan halo juramentu sai hanesan forsa militár, hodi hala'o misaun no kumpre ba regra ne'ebé iha, hodi serve ba nasaun ho povu Timor-Leste. Sin, ha'u sente kontente, tanba ohin loron ha'u mai tuir ninia graduasaun, ne'ebé ha'u sente kontente. Nia husi ki'ik kedas nia hakarak mak atu eskola, husi SD to'o ba SMP, SMP ba to'o SMA ne'e nia hakarak atu sai F-FDTL. Ne'ebé ikus mai nia sai duni F-FDTL. Ama ho orasaun de'it, akompaña ho orasaun de'it. Orasaun husu ba Na'i atu akompaña nafatin oan, bele bá tuir ninia formasaun ne'e to'o buat ne'ebé nia mehi. Ha'u hakarak mensajen liuhusi ha'u-nia oan ne'e atu nia sai ona F-FDTL, ne'ebé nia tenke tuir buat ne'ebé, regra ne'ebé ohin fó sai iha ne'e, nia tenke kumpre regra ne'ebé ohin fó sai iha ne'ebá. Adão Lelo da Cruz Pereira, baibain sira bolu ho naran Rente, ho tinan 22, oan husi Norberto da Cruz no inan Judite da Conceição Pereira, mai husi Atsabe, munisípiu Ermera, ho haksolok hamutuk ho sira-nia família, partisipa serimónia graduasaun ba sira-nia oan Rente, hodi sai hanesan membru foun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, no hola parte iha servisu nu'udar lutu ba nasaun Timor-Leste. Rente sente kontente no agradese ba inan-aman, domin ne'ebé ho apoiu husi família, prontu halo tuir regras militár hodi hatudu dixiplina atu serve ba nasaun Timor-Leste. Rente hanesan oan dahitu husi maun-alin na'in-ualu, kompostu husi feto neen no mane rua. Ha'u-nia elementu mak ne'e tanba hanesan militár ne'e malae mutin ne'e dehan hanesan ne'e. Primeiru kumpre, segundu reklama. Bainhira ita iha razaun ruma atu hato'o, mas iha tempu ne'ebé iha komandu hatete, ita labele revolta. Ita kumpre tiha lai, i depois maka haree ita-nia razaun ruma karik bele reklama iha ikus. Nah. Ha'u kontente tebes, tanba ha'u-nia oan tama forsa fulan 6 nia laran ne'e. Ba ha'u kontente no ha'u agradese tebes ba ami família tomak, família boot tomak. Ha'u lori domin de'it, la lori buat ida atu ba oan, ami família boot. Te'in, te'in duni. Ho kontente atu tama ohin loron sira marka prezensa iha fatin ne'e. Obrigadu, agradese tanba durante ne'e fó apoiu tomak ba domin tomak iha universidade atan no ha'u. Ha'u sei halo tuir regulamentu saida mak iha Forsa Defeza Timor-Leste, hatudu ha'u-nia dixiplina, komportamentu di'ak, Abilidade ne'ebé di'ak. Na abilidade di'ak hodi serve nasaun. Ha'u-nia nasaun. Timor-Leste. Timor-Leste. Iha fatin hanesan, família husi Pascoal José dos Santos no Margarida de Fátima Eco, no mós Sérgio Tano, mai husi Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, hasoru malu ho sira-nia família ne'ebé mai husi RAEOA. Maske família sira mai Roraima ka hala'o sira-nia viajen husi Rai-Guna Oekusi mai kapitál Dili ho transporte marítima, tan de'it hakarak haree no selebra hodi fahe sira-nia kontente ba oan sira-nia susesu. Ha'u hanesan Oekusi oan, no mós família husi alin na'in-tolu, sente kontente tebes tanba iha ami-nia família bele mós hola parte iha Forsa Defeza F-FDTL. Ne'ebé sente hanesan Oekusi oan, sente kontente tebes tanba dala ida-ne'e ha'u hanesan família partisipa direta hodi asiste serimónia graduasaun. Sin, be na'in-tolu mai husi suku Ketak-Ketak, maibé husi rejiaun RAEOA. Hanesan inan-aman, ami sente kontente tanba ami-nia oan bele hola parte iha Forsa Defeza F-FDTL. Lia menon hanesan família ba imi na'in-tolu no kolega sira seluk ne'ebé la iha ne'e, atu nune'e kaer metin Oekusi nia naran, i de segundu família nia naran, i mós ita-boot sira-nia naran rasik, hodi nune'e ita-boot sira bele gaña tan oportunidade seluk karik sei akontese iha ita-boot sira-nia Forsa Defeza. Sira rekoñese durante iha treinamentu nia laran hetan instrusaun husi komandante kompañia sira no la iha orientasaun atu vizita sira-nia família. Ha'u sente kontente tanba treinamentu fulan haat, reza husi família sira, reza husi kolega sira hotu akompaña ha'u to'o ohin loron ha'u gradua. Iha ne'e la iha orientasaun atu hasoru família. Ohin loron foin hetan família sente kontente tebetebes, tanba família husi rai dook Oekusi mai hakbesik an iha mai iha rai Metinaro. Iha ne'e treinamentu fulan haat, ha'u sente todan, kamaan, i la todan liu, la kamaan liu, pas-pas, tanba iha ami-nia instrutór sira, ami-nia komandante batallaun, komandante unidade, komandante kompañia, apoiu ami, hodi ami hala'o ami-nia treinamentu ho susesu. Ha'u sentimentu ba inan-aman, ha'u nu'udar oan-mane ba família ami-nian. Ha'u husu de'it obrigadu ba família sira, tanba durante ne'e sira apoiu ha'u, reza, no Iha loron 7 fulan Fevereiru, hamnasa kontente furak husi membru Forsa Defeza Timor-Leste 600, ne'ebé partisipa iha ambiente Sentru Formasaun Treinamentu Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili. Iha fatin refere, iha senáriu ne'ebé la hanesan, hanesan loron sira baibain, tanba iha ema ne'ebé barak tebes, no transporte sira hanesan kareta no motór mós halo estasionamentu besik iha área sentru formasaun ne'e. Wainhira serimónia ne'e remata, iha família balun deside aproveita tempu hodi halibur malu, hodi almosu hamutuk ho sira-nia oan, ne'ebé sai ona membru foun F-FDTL, maski iha de'it oras balun nia laran. Aleinde ne'e, situasaun ne'e kria mós engarrafamentu iha estrada públiku, ne'ebé akontese kuaze besik oras 1 resin.